ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ແມ່ຄ້າເນາະ ແມ່ຄ້າຈະມາສຳພາດ ອັນນີ້ແມ່ນລູກຄ້າເດີ ລູກຄ້າທີ່ວ່າເພິ່ນເຈັບອັນນ່າ ໝາກໄຂ່ຫຼັງ ໝາກໄຂ່ຫຼັງບວມ ຫຼືວ່າໝາກໄຂ່ຫຼັງອັນນ່າເສື່ອມ ແລ້ວກໍໝາກໄຂ່ຫຼັງມີໝາກຫີນເນາະ. ສະນັ້ນລາວອັນນ່າ ລາວກິນອາຫານເສີມໂຕນີ້ເນາະ ກິນອາຫານເສີມຄໍລາພຽວນີ້ແລ້ວ ເຮັດໃຫ້ອັນນ່າ ໝາກຫີນທີ່ວ່າສະສົມຢູ່ໝາກໄຂ່ຫຼັງຫັ້ນອອກເນາະ ອອກມາແລ້ວ. ດຽວນີ້ລາວກໍຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຫຼາຍແລ້ວ. ມື້ນີ້ແມ່ຄ້າຈະພາອັນທຸກຄົນມາສຳພາດນຳກັນເລີຍວ່າ ແມ່ນແທ້ຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າລາວມີອາການເຈັບຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າລາວກິນນີ້ໝາກຫີນຕົກອອກມາແທ້ບໍ່ຫັ້ນນະເນາະ. ແລ້ວເຮົາຈະມາສຳພາດນຳກັນເນາະ. ແປງຫາຕ້ອງຊ່ວຍ ແລ້ວບັດນີ້ອັນນ່າ ແມ່ຄ້າຈະເວົ້າເປັນພາສາມົ້ງແດ່ເນາະ ເພື່ອວ່າບາງຄົນກໍເປັນຄົນລາວ ບາງຄົນກໍອັນນ່າເປັນຄົນຊົນເຜົ່າເນາະ. ສະນັ້ນແມ່ຄ້າຈະເວົ້າພາສາລາວ ແມ່ຄ້າຈະເວົ້າເປັນພາສາມົ້ງແດ່ເນາະ ຈະເວົ້າເປັນພາສາມົ້ງແດ່. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws yom. Hnub no kuv tus noob no na yom, kuv tus noob no yog kuv ib tug lub khab es nws muaj mob raum yom, mob raum thiab nws hu xwb hais tias nws mus kuaj tim hoo mos kheem ces lawv hais tias yog muaj pob zeb tiag tiag no na yom. Ces kom nws npaj siab nrhiav nyiaj coj mus phais, tiam sis mas nws kuj tsis tau phais, tab sis nws ho los ntsib kuv ces nws ho qhib siab los siv peb tus tshuaj a has xwm na yom. Lus Hmoob ces hais tias tshuaj, tiam sis mas lus Nplog ces lawv tias a has xwm no na yom. Ces peb tsis paub hais tias a has xwm ces peb hais, peb muab nws tis npe hais tias tus tshuaj no na yom, tus tshuaj a has xwm no yom. Ces nws los qhib siab haus ces nws haus nyuam qhuav tag, nyuam qhuav tag ib qho me me xwb na yom, ces nws lub pob zeb tau poob lawm ces kuv coj nej los xam phaj nws, los nug nws kiag tias ua li ne, puas yog tiag los yog hais tias dag xwb los yog li cas, peb los xam phaj nws na yom. Ces no koj hais nyob zoo rau lawv ces koj hais saib koj mob tiag los koj pob zeb poob tiag los koj noj tsawg ntsiav thiab koj noj puas mob, puas ua rau koj mob es thaum yuav poob ne, nws zoo li cas koj tsis hais rau peb sawv daws mloog saib. Nyob zoo rau kwv tij sawv daws na. Ntawm kuv no yeej mob mas qhla ntev dhau los tab sis poob muaj lub pob zeb nyob hauv, noj ces yeej tsis poob li, tsis tau poob li ces kuv nim no ces kuv los xaiv tau tus tshuaj no ces kuv noj ib lub, nyuam qhuav yog ib lub twb tau tas ces twb poob lub pob zeb tawm los na. No yeej yog hais tiag tiag tsis yog dag, tus tshuaj no yeej zoo tiag na, tsis yog hais tias yuav dag nej sawv daws na. Yog leej twg tau siv tus tshuaj no ces yog tias mob li kuv ces yeej haus kawg tawm xwb li os pob zeb na. Nej, yam tus tshuaj mas nws yeej zoo rau tib neeg tiag tiag na, yog tias nej tsis ntseeg los kav liam, ntawm kuv tus kheej ces kuv yeej haus pob zeb tawm los tiag tiag li na, yeej tsis tau dag nej sawv daws na. Lub pob zeb ces yeej yog lub no na, lub me aiv no no na. Haus los ces yeej tawm plaws los na. Ces lub pob zeb no tsis yog koj lam khaws pob zeb tom tej los hais tiag. Tsis yog lam khaws no, yeej haus tawm plaws los yeej, yam hais haus tawm los ces yeej mob tshaj plaws tso, tso mas yeej yam li hais daig txawv daig txawv tawm los no. Ua kuv yam hais ua rau kuv ces lub pob zeb ces yog lub no, plab ces yeej mob tau 3 xyoos yeej tsis tawm los na lub pob zeb no na. Ces kuv haus tus tshuaj no thiaj tawm los. Hais rau nej ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws paub tias yog nej siv tau tus tshuaj no, yog nej mob tsaum li kuv mob tsaum muaj pob zeb ces haus tus tshuaj no ces yeej kawg tawm xwb li. Ces koj nyuam qhuav haus tag ib ntsia xwb yom? Koj nyuam qhuav haus tag ib ntsia. Ib ntsia twb tsis tau tas, nyuam qhuav muaj ib ntsia ces muab ntais ua plaub fab yom? Plaub fab ces haus tag peb fab twb tawm lawm. Haus tag ib ntsia ces koj muab ntais ua plaub fab ces haus tag peb fab me me xwb yom? Ces pob zeb twb tawm. Tab sis mas koj tus kab mob ces yog twb mob tau 3 xyoos lawm. Mob tau 3 xyoos, yeej mob tau 3 xyoos, yeej haus tshuaj li yam twb yeej tsis tawm li, tab sis los siv txog tus tshuaj no ces nws thiaj tawm los na. Ces txhais tau tias pab tau koj lawm ces koj puas zoo siab? Kuv zoo siab tshaj plaws, ntiaj teb no dim txoj kev tuag lawm na. Ces ntawd ces nrog koj zoo siab na yom, nrog koj zoo siab es. Tsis lub pob zeb tsis tawm ces yam kuv hais yog tias txawm mus phais ces yus txom txom nyem thiab yeej phais tsis tau na, yeej tsis muaj nyiaj mus phais na. Yeej lawv dab li 10 lab ces yeej npaj yom. 10 lab ces yeej npaj coj mus phais tab sis yus neeg txom nyem ces yus haus tshuaj ntau ces xaib xaib mus xaib los ces thiaj pom tus tshuaj no ces haus thiaj li tawm los, zoo siab tshaj plaws, dim txoj kev tuag li lawm zaum no.